tiyamikireso kuti pitiriza mphuzo amenewa imene ndi part 3 tikuona tikutsatira kuno bwino kuyambira part 1 ija tikuona imene makamaka experience ya chimwene anga Yohani kumanga mpaka ulimi ndi part 3 tifuna tionenso kuti anthu ena madera ena amene ali m'midzi amene akuti ku country akhala bwanji ndi tiyena zona chimene kwambiri so mzero ufuna kuperekedwa kwa anthu ena ufuna izizi nungokhumudwa ndi ndaziphunzira mochedwa ufuna ndiphunzire kalekale so ndipanga mavidios watuno olimbikitsa Malawi ena ndikuzati pa anthu ena apanga zambiri zoposa zimene tapangazi zapanga nzochepa ma timangofuna kupereka ndithu chilimbikitso kwa anthu ena right so ndithu uko ndikuja kumunde right ndiye kose kumutaoneko ndi kufupi ndi komwe simungakhulupirire kuku ndikufupi ndi munda konkuja tiye ndioneni mukuona ndimuone tifika pena pana ndisangalatsa kwambiri mukuona so takuona pamiyala pabwino kuti tikalenga Bible anu mwapanga ma studies anu zinthu sizikulumani pabwino ndithu right so maenda oneka kuti pabwino kwambiri so mutaona hondi ntengwe onde kuoneka wana nisangalatsa mutala akulu jambulisa wabuka right so naisara neso ndita jambulise right so nkulu anabwera kwathu kuzacheza kumano napeza tino pamene ndera akulu tenti jambule ntingonesa Malawi kuti no ndizotheka ndithu so ntengo chakuselewa ndiko ndintengo sati masewe so ukuku ndi kwanzanga uja kuti anabwera mu video yetu naona amene anathandizira kugaloza pena pake ndo uku ndi kwake right ndi ukuku akuyuza system ya migero mwaizwa irrigation umapanga diverting madzi a msinje ndi kukumba gasewu timangalande limadzi azizeramo ndo matsika pena usigwa pena ukuku kudera kuku anthu ambiri amakonda zimenezi so ngova besera pang'ono right so tikungona momwe madzi amayenda as you can see momwe muli yeromo mwanonka ndiyo tino madziwa they are coming across the land ndiye as you can see pomwe tina zala mizimbe ndi apo mizimbe nazo right so uthakira so ngero uja ukafuna kutseka timanguseka ndi doti yonje the way I've done mena apangira baba so madziwo ayenda kutseka ndi doti oloso utsegula ndiye madzi ayenda akafika kotheka nzimbe zakozo right so those are just some of the tips right awe ningofika sedi kukaye right so as you can see madzi akupitirira all the way across the land so the muna tingopita mbalina right so as you can see paliso nthojiso pompo there is a lot so utakuthirira kosewu so pali ndithu ngero as you can see kulino munda uwu right na uwo ndi munda perfectly ngezera yakidwa as you can see paliso ma fruit trees kumusiku so the only thing imene chingafunike ndito ngosegulapo kumwe tikulozapo ndito madzi aziyenda azithiri actually the one amalima umumu anaseguliramo madzi kuti mufere kuti asavutike kuti kulima so as you can see malowa it has a lot of fruit trees mitengo ya mango right ndi mtengo wa pear yeah so that's just a little bit about ulimi wajani wanthirira mwina munaona thoji zinachulukisa apo deti zinalekerera kumayambiriro unaona so ifati zinalekerera kuyambirira nedzimangochuluka
ona pamozi ipo namafuna kuti at least uzizizulira zikangochoka mbiri ncho sizimabereka ona makhala ndithu kavuto so uku ndi malo enaja so namafuna tione bird's eye view ukakhala pamwamba maoneka bwanji kokongula So yeah, as you can see, ona it's a very beautiful view, usinali kuti mountaintop view. Imagine waking up and then looking at that, that's very therapeutic. And there's a lot of fruit trees around, as you can see, the fields, the crops down there. So that's where we were down there, where we're shooting the other video. But that's the nice view right there, there's some nice trees providing some shade and all that. So yeah, that's a snippet view of the property. Mesera kankhola chizungu menepe so migero ijara isegula madzi amaenda ndawo aonekera kuthamanga era uthamanga kwambiri so takuona so uwu Our bananas are, you see. So bananas, they are very sought after. Is bananas. My fruits are then almost all summer food. So I think bananas in and you. You mean antenna saga muzia? Dijana mene. Rosemary, yeah. Spice, Mega nyemba, chani, right? So my fruits in and ngarawa, right? As you can see, yeah. So we now go to my fruit trees. Ito, we na sumu gata kutuona. Fruit tree ofunika kwambire mene fruit one ndijani. Ndijani mene. Malichi opya kwaga maphamunda. Yeti. Lichi kungwezera yonje ndeti diameter ndi 9 meters. Uyizale 9 meters kutalika ni nyumba yako. Ndeti 9 meters mukajambula seko mukanja malo amozi kupita pasena pina malena timati diameter. So amapha ufunga 9 meters around. Koma nontengo mozi mutakhala mwazala lichiyo uthomapasa ni 200,000 vitako. Mutakhala mugwisa. So ndabwino kuza manonga toto wazale bebe pali munda kali ndeti kuphirapo to. Vesesana umafungira apo. So ngati malo kala ngono kuzala ndeti umozi. Ina iwiri. Yes, November, December, mafuta ambiri in town minimum. Manonga ruri ni ntengo wako kunoko. Umapadi. Lije umataupa munde. Fara disi 6 meters. Umakare wa nthambi zake left and right. Umakula. Right? So ngaruku uzale wina at least 8 meters away. Maso zote mbali mene ndetu uphapo. Koma ndi ntengo ofunikira kwambiri. Ma fruits ake the best fruits ever. Hapa mkuzoona kuti no tangala yake itadya chaka chomwe chino ntengo oti. Ukoneka kuti 1 year old. Suna kwanisa chaka. Okay. Tanga yake tadya mu November mu chaka. Chabwino. First results means I'm inspired. Thokoza kwambiri. So ngati mene unaonera arabwera kwathu manthandiza ntchito ya kumunda. Neso ndapita kwawo nanthandiza ntchito ya kumunda. Ndimene timachezera. Ukakhale uli ku countryside. Singopita kwanzako akugwira ntchito musise ntchito. This is what makes sense. So right, so nali muntu nene masesereka. Ubundi kujene. Munali kusesereka ndekuti August. Pamalo pacha. As you can see, takuona pomwe. Chimanga ndithu chathanzi kwambiri. Chimanga chathanzi ndithu. Ndiona kafupi. Ngeza mastike meone yakuri muntu sungalime malo khanga paphiri choncho. Anthu amangwana ngati kuti kwenda kulima pachani flat basi koma tikuonera kuti theka alongata apachikweza ndithu andi ngati ungapite kutcholo malo ambiri ndizikweza basi ngati unapitako kutcholo kuthekerani kuchimake kunali kuchimake pacha anthu ochipano ndi chimake ukanando
komanso miyala pamene pali miyala kwambiri amonda kukhalapo bwino ndi mapeyala pera pofuna pamwala kwambiri ngati ungazalepo peyala ungoyikayepo miyala ona amene mtengo umakulira. Right, so mgero uja unadusapo. I think last time namalizira pafupi this was mgera uja timaona uja uchokera uku right panata nathirira apa kuti pafewe so mgere uja ndikupitirira so as you can see apa ndi chimanga cha samalidwe osati masewera right so chimanga this is August kumano mutana no chili bwino kwa basi right aposo paseda majani mapapaya. Now another thing chimene chimakhala chabwino chenera kuti urakhati wapanga survey kuti msika umene pafupi kwanu amakonda zipaso zanji iwe ndikuzizala so using any right method ndilo within 2 years or so zimakhala zamba urani kubereka 2-3 years zimakhala zamba kubereka. So ndikakuonesani mapichesa amene mapichesa jana naonesa mu video ya dusa ya video 2 komanso mapapaya ngarawa ndi chaka chimodzi papaya ngodzala chaka chimodzi makhala kutani kudya so komanso papaya uja zimene mapanga timamung'amba zija zomwe maveka chitosi uja zimeneja timafuna mpanga zimene ali knee height akufika maondo amabereka ali mmosi timalizise video yathu right so urani kubereka 2-3 years zimakhala zamba kubereka. So ndikakuonesani mapichesa amene nazala 3 years ago ku nyumba amene anamba urani atabereke chaka chinochi. So munthu akuona tomato paliso mthoji right so sizo munthu akupanga zikunthekera right anthu akupanga zimene zizinjako so gero jamathira malijesi ndithu so nayeso wapangaso wayambiraso process inapanga ija ine kuti ndipange izizi nayi ndi mbale wina amene nampeza kuti ndamandilangiza kupanga njonjo nayeso mkulu wetu tikupijeza naye tikutaumpasa so knowledge imene ina atatani andatipasi right so process ndithu zimayenda bwino chonje kuna network yae so apa ndi kunoko network kulibiretu network kulibiretu network kunoko mwende ayi ndipantunda obasi bamalo panga zonto wale ndo mabwana ine simondizo ndithu nyumba irani imangira right so nayeso akuyamba so ulendo umene ndapanga nawo koma nene zinthu ndaziphunzira mochedwe koma naye ndagawa zonse zimene ndikuziziwa kamkuluyi nditsu lina ndimadya kalongo ndamuze yamakhala munongodya ndi salad kwa tomato timadya pati mbale ina nazala ndi zinanchukira anatigayira unaona nafeso titali mantedza zinatitukira tinagaira so zimati ino ndithu so munazala mu ujeni mizimbe ija so mukuona mwina munda galozamo anagaloza zanga ine ni mazala nazala marumba awiri anzimba mazimbe si yamika mafunika chonchi kayambiri mano pokolola ndi machuluka samasewera so iyi ndiyo ti ili kale ndi ana chani ndi ichita bwino kwa basi naona so apo mene timazala nthawi imeneyo na tsiku limodzi namaliza kuzala so ine kuzala nzimbe sinamaziwa anachita kuphunzira konko nayenso nangumuonesa mene naphunzira so pali kazalide amizimbe kusiyana-siyana ano umangoyesera imene yatheka so apo tamaza kuzala ngero amazuwo apa ndizichita bwino kuposa musi kuja mwene nazizuka kuja so apapa afotokoza mkuluyu za system ya migero imene imayendera. Okay, msinja wenu weni ababa madzi akuchokera kumene ukuku msinja wenu weni ndo na tingo okay so ukuku kuli anthu ali ndi madimba angabwe so mkulu yamangofotokoza ndi nzanga ndithu nduja amene amakhala nayo ja Christopher ambazo so amafotokoza ndithu za migero imene imayendera apo wina ja ndicho makafika malo pake paja unaona so afotokoza pena amene akupangira
Okay, msinja wenu ababa madzi akuchokera kumene ukuku ndesinja wenu ndo umene uku mundu August komano chifana kuno kuna limewanthirira adaseka madzi kwatino kumusiku palibe amene no akugwiritsa ntchito madzi na kuthirira kwina kulikonse ndeseka madzi kutenga nati madziwo akachiloka papakadamu azichita fosi kumapita no kumene tifuna kuti no tiwese no mgere wathu ndetiye nimuone kuti no mukhoza kuona kuti kutseka matumba konseku kopanga kuti no madziwo apapa akachuluka madziwo apapa akachuluka ziwa chitabe force kuti no madziwo ndiye kutenga direction kumene ndi amene wa madziwa akubwera no kumene kundoti kumene talima no kachewere wathu chimanga chathu no chonse chili kumene kuti no tikumatha kulima ndithu mochulukirapo machaka amene wa madziwa kopano akubwera ndikuti sinja uchawo kuchako tausiya sitina uphere tuiti koza katsegulanso nthawi ina kuna mazazipita kumakwati tina kuphirira ndi amene wa madziwa ndiye ndikoza kumabwera ndithu uku munthu wina anafunanso kuti nayenso akaphirire zake uko komanso uku kotino kumene tikupitisa madziwa kutino musi ndiye munthu apa timaseke tongana tino madziwa asapitenso kukayi kwati uku sakuthirira komano tikuwalomboza ita kumusi kumene tidakathirira pakadali pano tikafuna tikulokaso apa nkusekanso uku madziwa nsazibwera kukuko okay tiyeni tikaone kumusi nayo bandizili bino mukhoza kuona nokuti mazaji ndimepabwe sure ndipabwe mukhoza kuona noti mazaji amene akubwera no apa ndi pamene tifuna kuti no titsirire ndikuti chimene chimachitika timatenga no khasu no kungosegula no apa tikasegula apa chonchi ndikuti mazonsewa alowa kapena apayi tabaoneso tingonaso ti nobayowa ndikuti tisegula mandinatenga khasu just it's okay mbene afika no apa chimene tichite timasegula no apa pano chonchi ndikuti no mazonsewano akulowa munda mwe khasu inaitaisiya kujawe ndikuti pamene papati makhala kuti noti kuthirira monga mukuonera ndikuti mazena kupita ukathirira kwecha ena akulowera no kuku ndikuti muzingosegula kuseka kungosegula no nkuseka tifuna no kuti ayi ukuku asapite ndikuti tisekano apa chonchi ndikuti mazonsewa kayalowera kayeoko akadzadzano mpata umene wowo tizasegulanso nkuwasekerano uku nkusekaso moteri kuti no madziwo azilowerano onse no usiku mzera umene uno ukazazano chimene timachita ukasegula usekaso kusogoloko kudumpisaso kupitisaso mzera wina thokoza kwambiri mutatisekera so mutauthirira chimunda chonse tikamaliza timasekano chonchi kuti madziwo azipitirira so tikafikeni kumusi kumwe madzi akupitirira so awo ndi madimba anthu angapwe naosama kuthandizaso ubali so mono momwe anayika msimu iso tinzime mbali muso mafuna ndikambe monga mukuoneramo khozaso kupezaso mwayi woti no khoza mmene mukudusa madzimu mmene mwadusa mgere wathu tikhoza kudzala monso mizimbe monga mukuonera mizimbe kusangalala ndithu mathawe ndiyatuwa kunikira sori muzithirira ayi kuyenda kwa madziwo zithiririza nabwera kumusukuno kambe jana baba mwe basi tentizingoenda tikamufika musiku kumano mizera yoseyi ndikuti umachita kutsekera madzi mizera yoseyi ungotsekera basi chimanga chanobereka mbake naye kaso chimanga
camera is still rolling it. Kungoona kuti tomato amene wati mbwe kuti amachokera kuti tena mwina amangomupeza msime. Right, abaso afesa ndiyani uli afesa yeah, koma anyways ndi mbewu repu tu chikuika ichi chipamamba chifukwa chani kupangira kuti no zuwa mazaka vanga zikhalisa zikhachinyezi yeah. So anaika chiti madzuwa lisamombe dai zikhachinyezi nthawi yale sawauke. So iyi ndi chani uli idzezi ndiziya chimanga yeah. Komano chimangachi mwezi uno ndi mwezi wacha? Mwezi uno ndi mwezi wa August. Koma kuli chani kuli chimanga umano kuti no chimanga chino chili machinakhanga tichawavutirapo sana chisamalire bwino. Koma nkhani yoti no by August monga mukuonera chamasulaka chinangofunikira kuti chisamaliro sichinaaume sichinasowe madzi koma kuti no chinano monga muzi chimanga yeah. So mutaro ni ngero uja uli ndi mphamvu be. Makala machira yonji atera azaziwa. So kusegula munda nthawi zina umatha kuchaso chani makale yeah. Umano idea ndiyo kufuroza pamone mene nimasegula munda eri nangoza anthu enakira amakosana ichosani mitengo ina imoche chani basi. So yakuthandizika kuti agulisa ineyo munda wanditi ndili mapaone. So nthawi zina umafuna kuganiza outside the box ndweni mitengo ndikulipirani yayi tayesera kuti muthandiza bwanji anthu ona usakuthandiza bwanje. So pamunda pako pokhapwe mitengo inatha kuichosa ndikuti pangira makale na kuisiya kuti uzipangira nkhuni na monga nafuroza kuti no isaombe nyumba yakwe ndipo mitengo yozungulira nyumba sitimayidula timangoisiya. Koma ngati mitengo yopepera titha kukanthana simadula yokhayo maere mbayo sitimayisiya kusadule mitengo yonse kuti inayo ngati mene lili apapa imakhala windbreak you have built your house windbreak imene yabwino kuti no mphepo isagononge nyumba kwambiri. So windbreak ndiyofunika kwambiri komanso let's say ufuna woche uvune waomba njera uyizasi mitengo imwe it's always advised also wadula mitengo around the house. Yes. Okay, tomato amene ababano tomato no kutsiya wale kimene kuchitika mtongo nina madziwa pamene no akubwera uku ndekuti kumene manena kuti kusegulano apa kulava basi ino madziwa zidani sizoliliraso kuti tithamanga ndi maota keni ena chani kusola pampu ina chake tomato mukumona sei kuchiza wake kumene koko. Amen. Thokoza kwambiri. I think ababa titakuthera pompa. Thokoza kwambiri kuti mwationesa kunoko ndi zinthu zimene anthu akuna kutani akuchita. Amen. So malondo osenesiyana anthu amene sola pamchani okay sola pam ndiyofunikire ngati ukufuna utenge madzi upite nawo kapena upite nawo patali mono ngati uli ndi mpata uthapanga migero nzabwino komanso chinanso chimene imansangasa ndi migero ulakhala tino ukuthirira malamuzo thongekera migero nditino kusegula osenesa ndeti mundawo usukuthirira pokutha maula uchepo iwozi chomwe ukapanga zangosigala pamodzi basi ukapangaso zimenezonso uloyika pampu yako ya diesel eti uzikangosegulapo ndi umafunika tino uzizale mapando abwino ngati mene upangira nthawi kuko ndi zimene zothawaphunzi uthawafusa anthu amodzi makuthandiza ungoziyipesa iweyo komanso kupoteno kupanga ubale so ndithu makhawaphunzira. So video yanajambula nkulu namu ndi mmene muona esi nandolo wanu ndamene yewi mai tsono mazi timanena aja ndi amene wawatu madziwa mzere uwu nakhoza kujambulira kutali ndi umene ucha kumene kucha kumukona kucha kuchokera ndithu kunsinje kumene kucha
ndi munthu waudusisa ndithu mmundamu ndi umene uwu ndi umapita uko maona munthu walima kumusi uko ndimene nzekutimani ndi ifeyo tifuna tirire mitengo ndi madziwo takasegula nokoko amaseka kuntunda kokoko amawaseka ndi ifeyo takasegula ati amwenera ndi amene wawacha tadusisa pa zimitochi zimene mukuonazi ndi amene wawatu madzi tumbwe apa tuthirira kamtengo akaka kuti kalandire madzi kumatani kumapita numene kuku apa mtengo uwu kuti nawonso tani ulandirenso madzi moti madzi akhozozaza munda monse muzingoona madzi ndithu amenewa akhozozaza muti munda monse mukuti napitisa kuti tithirire mtengo uwo ndezatheka tasekako pa madzi zokhazokha basi ndi madzi ndi plenty etu madzi sakuimbiraso kanthu apano taseka paja pamapita uku kunthochikwe apa taseka akupita no mmenemo akuyenda ndi amene cholinga chake timafuna tithirire mtengo inake ulapa unaona ndi umene uri mtengo wake umene mafuatirani umene mafuatiri tithirire pene papo ndi apa pafuati madzi wachuluka ndi amene awa akulowera uko tikathirira mtengo uwo ulapo zitheka ndithu onaso munthu achitonya adilire ine nthawi ndi experience yabwino magwira ntchito umadya thulako so ineyo ndi experience yabwino tetimonera soyenaso madzi kunoko ndi saname mwaona mtengowu chinsinje ulipo tili nawo kumbuyo komano kumene madzi akuchosedwa akuchokera ndi kumeneko uko kuntunda uko ndatachokera uko cholinga chathu apano nchoti tupita nawo kumusiku kuli mitengo ya nanasi iyo mukionakoyo ndewo cholima kumusi uko chimanga ndicho sozuti ona so ubwino ocheza ndani so titamaliza pamenepo tinati akulu tiyeni tisiyotena so detu pakhonde pa nyumba ngaija so anabwera pa njinga imene 2 hours yokera ku planta akafika kumalo umene ku 2 hours lusazalewa uyo usa menewo afika usa ndithu mu makafika kuti mene uko manaso ndithu nakwera nawo mabala ake ndachita pakata ndimmenya ndi miyala namuza zokula ya kono ulendo abwino so iyi nditi imayenda maulendo autali maso mapiri makhabu koma pali lifo simama mafuta ngati no ife ndero kugula ndizunguzungula konke ngofuna maulendo atali planta apita amenewo njinga kene sifunika sote time kai plant so nakwera nthawi basi so ndithu inali nthawi imene nasanga sote ndipite kumpoto meneko ndi kumpoto kuja kumakambida kwambiri kumpoto umene kupatalika so anthu amango yankhula zinthu zina umano tenta tipiteni kumpoto kuti kaonike kodi ndikutali ngati kukutali mkulu yanafika ku bwanji ona so kula amene munthu anati chilengedwe zabwino kwa basi madzi so ambiri so uku ndikumpoto ndithu nkhalabe so uku ndikutcholo ndithu amene mungakuziwe komano munthu anati chilengedwe chiliko timapangira kupaja mita tcholo sai right so anamanga ndithu nyumba cement bwinobwino zolimba zija malata olimba so ukuso ndikwabwino kwambiri right so uku ndiku mpoto mbali ina mbali ya mangozala chimanga noferereza aka yabwino kale ungakhulupirire uzani malayi konku ukunde mbali
nthawi imeneyo ngola ndinatengedwa ndichikoka kuti ndipiteko fati mkulu anatenga dothi kuligwira ndikulifinya ndikulisiya ndinagwirika ndikamba kutamba somuonesani chinyezi chilimo nditali so kuli mitengo ambiri ndi masamba magwa pasi akhala kupanga manyowa zaka zambiri ndomangobola ndikuyika so ndithu kuku ndikupora kwako kona ndikumandisangalatsa kwambiri mali na mbali ya ulimi palibesa ananthena amangoyankhula kwambiri so uyu ndi nzanga amandiuza inenso ndiuza yani mizimbe so mizimbe pomwe kumamera ndi mphindo uja unaona mphindo uja sitimadya chapakatichi chija timadya chapakati sitimadya chicha cha mbalimbali manodzi ndomene pamamera timakhala ngati timaso ndipo dzala muja ngati ineyo nayi ndi mbewu yochepa ndimangozala mphindo umodzi ndeteni umafunika kugwirira mpaka pansi ukumbe at least 30 cm phando ndiyokikapo timitengo ndeti titatu basi kupitaso pene choncho kumano wewe ndi akuonekata nazo zambiritu ndetapapa choncho akazala yonchi ndeti imera usati masiku ero ani nthawi bwino kupeza mbewu ya mzimbe ndi nthawi yoti mzimbe kupita post kumape ndiye ndi nthawi bwino sinanga makhatino mizimbe ija yamba kumereraso mbophukiraso iliyo imirira ndi matuka timaso timamba kukula nobweraso mbewu ina ona ndi makhanda nzimbe jasisima kumaso kwambiri ndi makhaya mbewu imeneyo ndewu ni nzanga kumpoto mukuona madzona zinyemba zimenezi ndi madzona ziujeni yani zina zonziya sawa okay ndi munganyuze kumpoto kwatalika nanga kuzala bwanji mpoto kwabwino kwambiri kuzani umayenda madera usangova zimene anthu ena akunena kuyenda ndikapitako ndikafikako wekha ndikuona experience kuzindikata machedwa ona so ndakuona mene wapangira mukuthaunda nopa chidimba chachikulu kuposaso mene ndinalili kucha kwathu kuja ndi dimba laku andikoseku ndikwa munthu mmodzi pebeso zotiso anthu awiri apo wekha ilengedweso background tu komanso ngakhale udakhale Malawi ulibe wotene kungoyika mabedi ndimathira ku bini daily upangaso nthaka chimozimozi choncho ndi chibini chimamba kuphwera ndi chikuola kuonjezeraso iphwera choncho ndero kakane nowayika mabedi angapo ndero zithira lero apa mapo mene 2 weeks zabweraso kuyambiraso ndeti zimaphwera uku ndi ku Zimbabwe ona Israel anayika manyuwa osati masera pakati ona ndamazala ziwiri ndikuzalaponso maungu pakati fertilizer ayi ona so kumayenda ndithu mafusa anthu ene ine maoda kufusa ngati ne wananzeru lazima ndithandiza so kuso ndikumpotoso kuziya kumpoto ichi anazalacha so muona tino kumpoto ndi kwabwino rich place in video tentioneneni inachita kwapempha so izikhali ma short videos move ndikupa chisandi usati kathuka kakamaenda panoonde madzi mporo so kamati anthu apita kuporo kuisa kanda no Malawi kwambiri ngati kubanda kuno kuchiwa nthangazi zazazana kuganda so ndama ngoka zimene zinakuno zongofuna kugwesa zawo mphaya kondona migera ira ononga izimajiro zimene ngone singe kusa madza amene so timapita kuntunda kuja ndikapatula nditamba kuthirira nde basi kuikaso ming'oma nde njuchi zimakondwa nde kakhale no uchi ngati kwathu kuje mitengo ambiri achilingiro amwene uchi wake ndimadya kumano umachita umadza koma kwambiri ndeza uchi Bible imati udye uchi pang'ono ine sinimaziwa akasangati awe musadya kwambiri
ndikazungulira ndaja pakafika chatino mawa kusasa nanazino dziko ja magono kena inafika chano uje unatikwana so uku uji simasewera pure honey osatisoka so ujini kangu ngamena pangira kakhangu kangu yeah of course ndifanzale nakamba kuti ndifanzale chaka chimene ndikuzala ujini mvula ikahamba manyana mikeshe mukuku mitengo ndi mbwe yambiri uzingweka zimukufuna so uyu ndi nzanga wina amati Precious Malashi mani sangasalambira anapita ku auto pachene chaka yanji 2020 so muone koseku sana kugwisa ntchito ndo aganyu mmodzi ndi yekha ndi mkazi wake basi so ndimpereka page yake so munthu akuona koseku akuzala ndi kwake kukhala kukanaika nthochi so mwinamu ndi nkhokwe right akuzala ndithu mango amene right umwana alimamo chimanga izerayi malusize aferereza iye amangwiza natural method right so mutaona kuno anayika ma vines ndikuzalazala zinthu zokweramo zizimanga makakadira chani akuzala soma ya papaya amene mukuona nthochi pose so amba kudya nthochizo zinazo zochuluka zita atakusinthanisa ndi iya ndemuone nkula anayika ngelo mpaka anafika pa nyumba yake ndopanga chisime ndemuli dzinsomba mmene zimadumba zimachita kukunkula mavidi yake ndilibe mwano zimadumba chubwi pacha munafika ko mene so munazoona nsomba kwambiri so maona masamba uzalazala menemo nangwa so mutakuona nawo tuno akupanga sezi yake akuika timanyumba chane tamauze paja ukuti naonesa nyumba inake yabwino yophume right so amakhala apa mona menepa ndete nsomba zizidumba chubwe pamene ba sightseeing yeso sadya nyame so anangozika ngati maluwa nsomba mwana so utapanga amene ukufunira masamba ake akudya muno sizoti amwalire ya so anthu amangotengera zimene anzawanena mokuti akaone kuti anthu apanga dijani so namfusa kuti atunimizene zithuzi tione kuti mukukhala kuti anthu ati mukhala kuti alija mukhala kuti so mutaona kuti koseko anapanga iye ndi mkazi wake right so ndionera tuno ndithu anapanga zazikulu takuona mwana yake uyo aona andi ana ku countryside amaoneka osangalala amakhala so ulemu omvera makulu fate amakula on simple things so mutaona tuno anayika ngati timipandaro kuti azale magakadira chani right mutaona so mitengo so wind break chati makamba ija mutaona so nthochi zimene aziyalira nthochi zimakhala so bwino mmapiri kuchikweze masamba ambirimbiri magawa amene wawa ananazi right so pinako anangosiyako inkhalango yabwinobwino so mutakuona apa pamene palili ukhale pa mpando uponso zikudumpha pali maluwa pali nthochi cha mpweya wabwino kukupeza basi andi madzi asuzoti ndongokhala kumukhe madzi akuyenda ndoyenda so uluyu amandisangasa amandipasa chilimbikiso tani I think izinzo tani nzotheka so ali ndi page yake olo mutha kumufunsa pa WhatsApp kuti akugere ni ma videos ake namba yake tingoyinena ndi 0982 follower 350 right so akuti no back to survive old path tibwerereso kunjira zakale so anzana yambapo kale ulimi mminda yakunja kwa mizi so amangolimbikisa tini ulimi zomwe tikupanga promote anthu oti apanga yani za ulimi so zizitakuonesani zicho apanga yekha so amalimbikisa tino tikhale alimi ona tino tizigwisa ntchito zizo kunyumba mukuona ndama amene mapanga spend kunoko land madzi magesi mchechi kwambiri zakudya so ukuku wapeza munda wako amanga ku nyumba yako ndeti land wachotsa waika chisime kapena waika madzi suzigula uzikhala kunchigwe right magesi ungoyika sola kamodzi wathana nazo basi kenako zakudya kulima za iwe so utakhandika ndalama kochepa sizoti munthu umwalira
komanso zinthu zimene wapangira mkulu isizo tino zinthu zazidya anthu zasoda ndili apa ndili ku business apandula ndigulisa zina zindata akulu zikuyendatu ona so ngati uli ndi kuthekera peza chitractor chikukumbire ngero ngati ukufuna mosungisa madzi uvula kati mapangana limit munthu wewo uli ndiwe millionaire why ukuchita kumbeka ngero peza chitractor chikukumbire ngero munthu apanga chineso ukufuna munthu ndimene weyo chuma chako chikuthera so pembe business yosapindula amene alili kabijese mune ata munthu sapindula so business ndikupanga chinthu chimodzi ndikuyapo mtima tione mene lili ichi chinthu chani chigawe tinete chafa mudzi iwe ndikuyika chigawe chako sunapindulise anthu wathandiza anthu nayenso kutani komanso chigawe ukayika chonchi sichimachita kubweresa chigawe china ona so ndithu zimathandiza kuliso malo enaso amati foundations for farming kuchigumula nawonso sayika fertilizer okay amayika fertilizer komano amapanga achina compost cha ndi zina zoteno ndi amathandiza nthaka loti akhala yokufa bwanji anthu ene amati akuchikwawa nthaka zina apita chikwawa ukapanga zawozo pesa tino nthaka chamba ubwera bwino ikaka so awa amandisangaso kwambiri ama foundation farm ndi napita kweneyo kukangoona ukapanga appreciate ndi aye amwene makosana nayika ona so kuku idzidzi zimaola idzidzi ndamayikano mmapando uno ndikudzalapo mbewu chimanga chichi chimakula osati masewe right so compost zimene zimafunika ziphunzire munthu uzichepese ukatani so iyi ndi skulu ndithu umatha ubwera kukhalapo 2 weeks mwezi ndi zina zotero munthu apanga search pa Facebook foundations for farming mwapeza anthu amene wawa so nangopama promote anthu angapo tionanso mu video satira kuti ndi zina zotani za alimi eni otino atchuka kufika kuti anthu akunja amabwera kuzaona umalayi konkuno ina ndilekezere kompa atathokoza zinthu kusangalatsa kwambiri kukhupira kuti amene akuonera awonso adalitsika amene kumvera ine so tiyimire pompa pamene tiyambe part 4 Mambi.